Aṭas n yimdanen i yesɛan ugur akked yidlis-agi n ccna n ccnawi. Ugur-agi-nsen yekka-d si sin lumuṛ isehlen maḍi, ad ɛerḍeɣ ad ten-id-sfehmeɣ. Lameṛ amezwaru d akken sɛan tikti ur nṣeḥḥa ara ɣef wayen yeɛnan aweḥḥi n Tira Iqedsen. Ay imeɛzuzen-iw, Tira Iqedsen d adlis i d-ijemɛen asnulfu akk alsawi agmawi i d-isnulfa wemdan. Yekkes-d seg-sent leḥwayeǧ, ixdem-itent s wudem ajdid, yerna-yasent leḥwayeǧ, yerra-tent mebla leɣlaḍ. Yeɛni, tella ɣer yemdanen tmedyazt, di tektabt-agi yessexdem tamedyazt. Tella ɣer yemdanen tsekla d lekyasa, dɣa adlis-agi yessexdem lekyasa-nsen. Di lemtel, ijmeɛ-d Sliman kra n lemtul i yellan ttwassnen gar yemdanen, i d-snulfan yemdanen si leǧnas yemxallafen, meɛna iɛawed-asen tira, ikkes leɣlaḍ seg-sen, dɣa d wagi i d aweḥḥi aṛebbani. Yella umezruy ɣer yemdanen, dɣa Tira Iqedsen jerdent amezruy. Tella tfelsuft ɣer yemdanen, dɣa Tira Iqedsen qudrent tafelsuft, yerna mlant-aɣ-id axemmim n Ṛebbi di tteswira tafelsufit. Ihi, Tira Iqedsen mačči d adlis i d-imla Yillu i yemdanen, meɛna yeddem-d seg usnulfu alsawi tafelsuft-is, lekyasa-ines, tamedyazt-is, iɛawed-as tira, izged, yeɛzel, isenqes, ikkes, yefka-yaɣ-id ɣer taggara axemmim ifazen mebla leɣlaḍ. Meɛna ugur wis sin n yemdanen i yettafen ugur d wedlis n ccna n ccnawi, d tamuɣli-nsen ɣer temsalt n wassaɣ n tuzuft tabaḍnit i d-yefka uxellaq akken ad tili d leḥlal ala di zzwaǧ. Ad twalin assaɣ-agi am akken d lḥaǧa ineǧsen, ur ilaq ara ad yili deg udlis n Yillu. Ay imeɛzuzen-iw, Illu ur yettarra ara d leḥlal ayen ineǧsen, yerna ur d-itteffeɣ seg ufus n Yillu ala ayen ilhan. Ma yella imdanen sxeṣren-t yerna sfesden-t, ayagi d ugur-nsen akked ddnub-nsen. Meɛna, ad yeqqim zzwaǧ akked wassaɣ n tuzuft di zzwaǧ d ayen ittwaqedsen, yessexdem-it uxellaq iwakken ad d-iweṣṣef assaɣ akk i ifazen. Ihi, am akken assaɣ n zzwaǧ yettbeggin-d leḥmala n wergaz ɣer tmeṭṭut-is akked leḥmala n tmeṭṭut ɣer wergaz-is. Yeddem-itt-id Yillu iwakken ad tt-yerr d tteswira n wassaɣ aṛebbani lqayen gar txelqit akked uxellaq. Azamul d imqeddes, yerna ayen i d-ittmettil daɣen d imqeddes. Ma yella imdanen rran azamul-agi mačči d imqeddes, yexṣer deg wallaɣ-nsen, ayagi d ugur-nsen. Meɛna ad qqimen wassaɣen n tayri, assaɣen n leɛceq, ula d assaɣen n tuzuft, am akken ten-id-yefka uxellaq, d lḥaǧa ifazen igerrzen, yelha ad ten-issexdem Ṛṛuḥ Iqedsen, iwakken ad d-ibeggen yis-sen assaɣ lqayen, assaɣ n wemdan akked uxellaq-is.